Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио угармандар. Биз республикалык штабтын пресс-борборунда брифингди баштайбыз. Медицина кызматкерлеринин кызыл зонадагы иши тууралуу Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын амбулатордук диагностика бөлүмүнүн башчысы Нургуль Молдалиева айтып бермекчи. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. О работе медицинских работников в красных зонах расскажет заведующая амбулаторно-диагностического отделения Республиканской клинической инфекционной больницы Нургуль Молдалиева. Вам слово. Здравствуйте. Республиканская клиническая инфекционная больница является организационно-методическим центром по инфекционным болезням, клинической базой 5 кафедр высших медицинских образовательных организаций, как КГМА, КРСУ, КГМ-ЭПК, МУК, и клинической базой Бишкекского медицинского колледжа, профессионального колледжа Института стратегических информационных технологий в образовании. На данный момент больные у нас с инфекционной патологией находятся в разных стационарах. Дети у нас сейчас проходят лечение на городской клинической детской больнице скорой медицинской помощи, а взрослые пациенты с другими инфекционными нозологиями в железнодорожной больнице. Республиканская клиническая инфекционная больница на основании приказа номер 181 от 23 марта 2020 года Министерством здравоохранения Кыргызской Республики в связи с осложнением эпидемической ситуации по коронавирусной инфекции COVID-19, объявлением ВОЗ пандемии, а также введением режима чрезвычайной ситуации в республике, перешла в режимный объект и начал принимать на стационарное лечение больных с коронавирусной инфекцией. В целях соблюдения санитарно-карантинного режима проведены следующие организационные работы. Перепрофилизация отделений для лечения больных с COVID-19. Сотрудники стационара перешли на карантинный режим работы. Охрана больницы, пропускные пункты, места для обработки автомашин скорой помощи, для снятия и утилизации СИЗов, сотрудников бригад скорой помощи и так далее. И с первых же дней в нашем стационаре организован колл-центр с городским номером 0312 5901 54, где работает медицинский персонал с высшим медицинским образованием. Она является центральным звеном между пациентами и родственниками, координатором коек-мест в отделениях для комфортной госпитализации пациентов, является звеном быстрого реагирования при каких-либо технических неполадках, информационным блоком для граждан по COVID-19 и других инфекционных болезней. Как вы знаете, с ростом числа заболевших в начале лета 2020 года из-за переполненной больницы в Бишкеке были дополнительно открыты красные зоны. Такие стационары, как Национальный хирургический центр, клинический родильный дом номер 2, городская клиническая больница номер 1, 6-я, НЦКТ, Чуйская объединенная областная больница, Национальный госпиталь, ИОФ, Национальный центр онкологии, гематологии, Национальный госпиталь, отделение урологии, мобильный госпиталь, РЦН, Национальный центр фтизиатрии, военный госпиталь, также Кыргызский научно-исследовательский институт курортологии и восстановительного лечения, Суворовское училище, Национальный центр охраны материнства и детства, Национальный центр фтизиатрии, КГМА, железнодорожная больница и Кыргызско-турецкая больница. Также в июле, так называемый черный июль, когда не хватало именно койко-мест в стационарах, также начали создаваться дневные стационары. В поддержку стационарам были развернуты дополнительно дневные стационары, которые функционировали с 8 утра до 20:00. В каждом районе по 3-4 стационара. Например, в Первомайском районе даже под дневной стационар открыли дворец спорта имени Кажамкула, школа номер 83, 81, школа номер 38, Октябрьский район, школа Сейтек, Бишкек пекарня, Ленинский район, кафе Адал, Газпром, школа номер 68, 96 и так далее. Также в целях снижения паники и дезинформации народа Кыргызской Республики проведены просветительные работы. Создали телеграм-группу «Штаб КР по COVID-19», в котором давались свободные места по стационарам, информационно-просветительные материалы. Также была создана бесплатная горячая телефонная линия 118.
А на сегодняшний день в Бишкеке работают 3 ковидария. Это Республиканская клиническая инфекционная больница, наш стационар, Национальный хирургический центр для ковидных больных с хирургической патологией и клинический роддом номер 2 для беременных и рожениц. Также, согласно распоряжению правительства Кыргызской Республики, в целях подготовки ко второй волне COVID-19 на территории вообще Кыргызской Республики были построены быстро возводимые стационары. Один из них был построен на базе нашей больницы. Корпус на 100 коек с общей площадью 2310 квадратных метров. 23 июля 2020 года была заложена капсула на месте строительства нового корпуса. Ее построили за 3 месяца по новейшим технологиям. Корпус размещен на территории ИРКИП. Клиника одноэтажная, из быстро возводимых конструкций, рассчитана на 100 коек. Там есть изолированные боксы, полубоксы и отделение реанимации. Клиника построена по всем требованиям, предъявляемым к инфекционной больнице. Это мельцеровские боксы, созданные для работы с инфекционными больными, с индивидуальной вытяжкой, полностью с образованием также и стоков. Для больницы закуплено около 180 единиц медицинского оборудования, мебели, бытовой и компьютерной техники. Установлен 1 мобильный рентгеновский аппарат, 10 аппаратов искусственной вентиляции легких, 20 аппаратов высокопоточной подачи кислорода. Также 62 устройства кислородные концентраторы, 3 дефибриллятора, более 38 аппаратов для инфузионной терапии, инфузоматы и свыше 26 индивидуальных мониторинга состояния пациентов и 1 портативный аппарат ультразвукового исследования. В приемном отделении больницы создано приемно-смотровой бокс. Поступающие в лечебный блок пациентов размещаются в двухместных, трехместных мельцеровских боксах, санитарная комната и 2 шлюзами. А реанимационный блок состоит из зала и изолированных боксов интенсивной терапии и палат, обеспечивающих круглосуточное проведение экстренные реанимационные мероприятия, в том числе пациентам, находящимся в критическом состоянии. Мощность реанимационного блока – 30 коек. Лечебные реанимационные боксы оснащены современным оборудованием, устройствами жизнеобеспечения, в частности, системной подачи кислорода, аппаратами инфузионной терапии и оборудованием постоянного контроля параметров состояния пациентов. Организована центральная подача кислорода во все палаты. Персонал заходит со стороны общей зоны. После того, как работники снимают СИЗУ, они пройдут смежное помещение, принимают душ и сменяют одежду на внутрибольничный комплект для перемещения по лечебной зоне. Санитарную обработку будут проводить перед рабочей сменой и после нее. Здесь оказывают помощь 125 специалистов, среди которых 22 врачей, 54 специалистов среднего медицинского персонала и около 38 человек младшего медицинского персонала и других специалистов. Также для удобства нахождения медицинского персонала в ИРКИП в казарменном режиме выделены 2 отделения со всеми условиями. Для исключения распространения инфекции в коридорах стоят круглосуточные фильтры для воздуха и санитайзеры при входе в каждую комнату. Также кухня ИРКИП обеспечивает правильным сбалансированным питанием не только пациентов, а также медицинский персонал ИРКИП трехразовым питанием, которые непосредственно в красной зоне живут на территории инфекционной больницы. Для своевременной эффективной работы врачей и медицинского персонала каждому отделению проведен интернет с 1С-программой, куда вносится каждый параметр пациента и их лечения, чтобы смотреть динамики, корректировать лечение по ходу результатов анализов и объективных данных. На сегодняшний день в нашем стационаре вчера обратилось 41 пациентов, госпитализировано 32. Дети на сегодняшний день у нас находятся 3. В отделении реанимации у нас находится 10 пациентов. По стационару всего больных на сегодняшний день составляет 211 пациентов. Из них 201 находятся в отделениях. ПЦР положительными из них являются 55 пациентов, ПЦР отрицательными результатами 151.
Все у меня. Кыргызча сразу эле. Саламатсыздарбы? Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасы бүгүнкү күндө ушул кызыл зоналардын бири катары иш алып барууда. Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан 23 март 2020 жылы 181 приказдын негизинде биздин оорукана ушул COVID-19 илдетине чалынган ооруларды кабыл алууга ачылган. Ошол күндөн баштап ушул 1 жылдан ашык убакыттан бери ушул оору менен биздин оорукана күрөшүп келет. Ооруканада ушу биринчи күндөн баштап бизде өзүбүздүн колл-центр дагы түзүлгөн. 0312 59 01 54 деген номерде иш алып барат. Ал жерде бизде медициналык кызматкер, жогорку билимдүү медициналык кызматкерлер иштейт. Ал телефон чалуулар боюнча кайсыл оорулар кайсы жака кайрылыш керек, алардын ал акыбалын билип, кайсыл бөлүмдөргө жаткырыла тургандыгын кабыл алуу бөлүмү менен тыгыз байланышта иш алып барып турушат. Былтыр өзүңүздөр билгендей 2020 жылы биздин ооруканага оорулар батпай, аябай ооруганда сандары адамдарды көбөйүп баштаганда бизде Бишкекте өтө көп ооруканалар ушул кызыл зона болуп ачылган. Өзүңүздөр билгендей алардын бири бул Национальный хирургический центр, энени жана баланы коргоо центри, улуттук госпиталдын урология бөлүмү, ИОФ деген бөлүмү, ошондой эле военный госпиталь, курортология, роддом, онкология жана гематология борбору жана көптөгөн ооруканалар кызыл зона боюнча иш алып барышкан. Ошол ооруканалар дагы өзүңүздөр билгендей жана кара июль деген июль айында таптакыр орундар жетишпегенде күндүзгү стационарлар дагы ачылып, алар эртең мененки 8ден кечки 8ге чейин өздөрүнүн иштерин алып барышкан. Ушул Бишкектеги ар бир райондордон, Октябрьский, Свердловский, Ленинский райондордун ар биринен 3төн 4төн жерде ушул күндүзгү стационарлар ачылган. Өзүңүздөр билгендей көп эле жерлерде, кафелерде, ошондой эле Газпромдо, Дворец спорта биздин Кожомкул сарайында дагы ушундай орундуктар түзүлгөн. Ошондой эле экинчи толкунга даярдануу менен биздин мамлекет тарабынан кабыл алынган бат курулуучу атайын стационарлар дагы биздин Кыргызстанда курулуп баштаган. Ошолордун бири биздин республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын территориясында курулган. 23 июлда 2020 жылы ошо капсуласы коюлуп, ошон 3 айдын ичинде курулуп бүтүп, октябрь айында ишке берилген. Азыр ошол 100 орундуу оорукананын 30 койкасы бул реанимациялык болуп эсептелет. Ал эми 70-inde ковид оорусуна чалдыккан өтө өрчүшүп кеткен катуу тяжелый формадагы оорулар ошол жакта дарыланышат. Ал ооруканага 100 орундуу ооруканага дагы 180 единицадан турган медициналык жабдуулар сатып алынган. Ошондой эле компьютерная техника, бытовая, алардын ичинен искусственная вентиляция легких аппараттар, БИПАП аппараттары, инфузоматтар жана көптөгөн бүгүнкү күндөгү заманбап жабдуу медициналык оборудованиялар менен жабдылган. Ошондой эле бир портативный УЗИ аппарат жана рентген аппарат коюлган. Азыр бүгүнкү күндө Бишкекте 3 жерде кызыл зонада стационарлар иштейт. Анын бири биз республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасы. Ошондой эле хирургиялык патологиясы бар оорулуулар үчүн улуттук хирургиялык центр иштеп атат. Экинчи роддом боюнда барларга жана жаңы төрөгөн роженицаларды дарылай турган ушул роддом экинчиде дагы кызыл зона азыр бүгүнкү күндө иш алып барып жатат. Бүгүнкү күндө биздин ооруканада 211 оорулуу дарыланууда. Анын 10 кайра жандандыруу бөлүмүндө оор абалда жатышат. 201-и бөлүмдөрдө дарыланып атышат. Алардын ичинен ПЧР тести оң болгондор 55 оорулууну түзөт, ал эми ПЧР тест терс болгондор 151 кишини түзөт. Кечээ күнкүгө кайрылсак, бизде бир сутка ичинде 41 оорулуу кайрылды. Алардын ичинен 32 оорулуу ооруканага жаткырылган. Ошондой эле азыр биздин ооруканада 3 бала дагы бар 16 жашка чейинки. Ал эми бизде иштеген врачтардын иштөө
режим работасын айта турган болсок, анда бизде ооруканада азыр ушул 1 жылдан ашуун, 1,5 жылдан ашты. Врачтар ушул кызыл зонада талыкпай эмгектенип келишет. Бизде врачтардын графиги баягы бир киргенде 6 саатка киришет, ошондо бир суткада 4 жолу, 4 бригада айланып иштешет. Алар болсо ошол биздин ооруканада атайын түзүлгөн общежитияларда ошол жерде жатышат, кызыл зонаны таштап кетпей ошол жерде жашап, ал жерде биздин оорукана тарабынан ысык тамактар менен, ошондой эле условиялар менен дарыгерлерибиз камсыз болушкан. Рахмат. Эскерте кетсек, түз эфирде ЛТР КТРК Ала Тоо 24, Пирамида 5-канал, ЛФМ радиосу 1-радио, ЛТРдин YouTube каналында жана Facebook баракчасынан көрө аласыздар. Саламатта болуңуздар. Берегите себя и своих близких.